Tuchun tuni tiang damnak le ṭhawnnak a kan petu hika Tlangthiang chungah Pathian thangṭhat in pakhat le pakhat a thiangmi hawikomhnak in amah biak awkah rak chuak khomi khuale vialte nan cungah daihnak um ko seh. Atu chun ah Pathian thawngṭha chim dingin zarh sunglawi thong hnih le kum 18 ah a zarh khatnak zarhpini a voi khatnak si zarh sunglawi taktak si. Hi hi ni ah hin Pathian thangṭhatnak caan sunglawi ka hmuh ka tampi tawlreltu hna cungah kai lawm. Cun atu i Moses pa chim bantuk khan kan i tong ngai caan kan thiang hi kan i tong ngai tak le a ṭha ngai ngai le a chung zongah khan bantuk caan nan chiah ve mi cungah kai lawm i cun amah lo ai khawh caah khan kai lawm ngai ngai. Bible ca ka van rel duhmi ka van chim colh lai. Ezekiel dal 36 caang 26. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. A van bawmtu dingah Kawi Rom dal 12 caan hnih. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Kum thar kum thar sermon hi a to na ti tawn le a kum thar ni ngaingai ah hin caan he ka ting theng bal tawn lo. Laitlang lei si zong ah hin kan nih hi Khrihfabu taktak ah pastor a ṭuanmi kan si lo. Ke Bible chan in PABC a dang hmun dang deuh ah ṭuanmi kan si tikah khan church pa hna kan rak si lo ah caah khan caan he Christmas ni la kum thar ni ah hin kan rak ting theng lo. Le Malaysia vialte ah khan chikkhat te a tuan chungah khan Christmas ni he kum thar ni he khan caan ka rak ting le sihmanhsehlaw atu bantuk January ni a zarh khatnak hi kum khat ni tluk bak ah ruahmi a si. Zarh hmasa bik zarh hmasa bik ni ni ah cah hin kum thar he a pehtlaimi thawngṭha chim ding in kai tim. Atu ah kan rel cang bantuk khan thlennak kong he chim ka duhmi a si. Ka biatlang piak ka van tar dingmi cu lungthin thar le nunnak thar ti hi lai. Thlennak hi phunphun in um le a pakhatnak thlennak cu chawva le thilri lei in thlennak he a si. Cucu Laimi nih kan van ton cuahmahmi hi a si. Ram thumnak a phan cangmi, a bikin ram thumnak a phan cangmi hna cu biatak tein kan i thleng, kan khel, kan i let. Kawlram ah kan um lio ah kan rak neih bal lomi, kan rak hman khawh bal lomi motorka hna kan van neih. Cun a um lio hmanh kan rak hman bal lomi thil suknak seh te hna. Cun thil fridge te hna, khete te hna kha kan van hmang kho tampi kan i thleng. Chawva lei in, thilri lei in Pathian thluachuahnak hi tampi kan co ding le cunih cun kan khuasak dan te kha tampi a van kan thlen. Cu khawh cu kan thlen ṭhan rihmi cu kan muisam te lawng hin a thleng deuh ngaingai. Kawlram kan um lio nakin kan min muang deuh, kan ei a khur deuh caah khan a dawh zong kan a dawh deuh, no zong kan no deuh. E, kan van thalam hna kan van bi i kan no lio te ko kan tisa na hong kha deuh, a hong that deuh ahcun rak i zuk ngai cio cu tu a ve te long kha rak i zuk ngai cio cu a tu cu ka thawng deuh ngai ti tiin. kan min muang deuh lai ti in rak i ruah cio kha si. Khan ah khan ah ka hen kan van i siamremh ngaingai. Kan thlen ning kha tampi a va dang. Kawlram belte ah keimah hna hi Kawlram ah khan cun papuar hna kan rak uar ngai lam ah khan kan puar puar kho lo le. Hika an uar lo nak lei ram kan phak hnu tu kan puar lam ah kan paw he puar mi he he khen kho ka lai ni khen tu ngai ha. Tampi kan sining kha kan nunning kha ai thleng. Cu ai thlengmi lakah cun cu kan lungthin kha tampi a kan thlen ve. Kan lungput a kan thlen. Cu kan lungput le kan lifestyle zong kha tampi a kan thlen ṭhan. Cu lakah cu pakhat a kan thlenmi midang cio, miphun dang cio nih an rak neihmi si hnga rak maw ti ka hngal lo. Kanmah Laimi nih kan neihmi cu dirhmun a sang deuhmi phak ah hin a hlan lio kha philh dek in philh kan hmang. Cu kan hmannak cu kan holh ah hin a um. A thaw ngaingaimi kan ei tikah khan ei hmanh na min nan philh lai ti bak kha kan hmang caw. A thaw a rak ei bal lomi a thawmi van ei ruang i min tiang van a philh hmangmi cu aw mai hi. Hi nih hin zeidah kan character kan cia a langhtermi cu a ṭhami thil, a nuammi thil kan van ton tik ah khan a hlan lio i kan harsat lio i kan sir bawmh tuk lio i kan nunning kha thil a hmangmi kan si tinak te. A kan dawtu zong kha kan philh ko hna. A hlan i kan rak ṭihzah ngaimi zong kha kan an min cu kan philh lo nain ṭihzah kha kan philh cang, kan van thlen cang. Kan upat tawnmi hna kha upat ti lo, kan i hruk cang timi in hmuhnak kha kan van nei. Kan bia zong kha hung tlawm deuh. Le cucu na min nai philh lai ti kha kan hmang i philh a hmangmi hlan nunning sining ṭhing philh a hmangmi kha Laimi nih zeitindah kan hmuh ve fawn hna ti ahcun an hnulei in zeidah si vei ah ka ṭhalo kan hlinh ṭhiamṭhiam hna. An hmaiton cun hnulei sining ai philhmi pa ai philhmi nu tiah kan ti ngam hna lo nain kan hnulei kan chim cang kan siphilh timi kan lungthin kan ti ṭhiamṭhiam hna. Sining ai philhmi hlan ah kan rak bawmh tawn komi hlan ah kan inntang te a kun rak kun tawnmi atu cu ai philh cang le ti kha kan hmang ṭhiamṭhiam. Le cucu thlennak kan timi ah a van thlennak kan timi chungah kan sining kan van philhmi te kha cu sining kan van philhmi nih cun zeidah a van chuahpi ṭhan ti ahcun a hlan ah kan rak hngar tukmi hna, a hlan ah kan rak ṭih tukmi hna, a hlan ah kan rak chim ngam lomi ti bia tete hna kha kan van chim ngam hlan ah kan ṭihmi hna kha ṭih ti lonak, kan rak upat ti tawnmi kha upat ti lonak kha vialte kha a van thlen ve tikah a hlan ah cun ah kha nangmah nih na hngalh deuh lai kei ka hngal lo hi tiah kan rak timi kan rak ti khawh komi kha kan atu ah cun kan van ti kho ve ti lo. Kan hngalhmi ai khat. A hngalh zak kan hngalh ve timi lungput nih kha a kan a van kan thlen a van kan kan lungthin ah khan van luh hnawh thluahmah cang. Cucu material nih thilri nih a van kan thlenmi nunnak ruang a si. Kan tangka nih kan lungput a van thlen ruang ah khan si. Kanmah lawng hi kan si lo lai lei i kan patar tete kan nutar tete kan u le tete kan 70 kum 80 minung hrawng zong khi a thlen ve hna. Hika i nan van kuatmi hna nan hei kuat ve mi hna thawng tete khan tar cheukhat cu saphaw angki thleng hi te hnur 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 i mi dawr nungak dawr hmai ah mawra to ko i zanlei tiang a ṭhumi kha an tam. Zanlei tiang cu ai chawkmi nungak kha hmuh i lakphak ti dak lah ka pa lakphak ti kan dak lai te a bawh bak i bawhmi kha tam taktak. Tam te dong. Kan rak din khawh bal lomi kha kan van din khawh ve cang tikah khan kan nun kha kan lifestyle kha tampi ai thleng. Bible Jesuh nih cun a zultu pawl kha a rak hngilh tuk tikah khan nan thlarau nih cun duh ko nain nan pumsa nih chei lo mi te a rak ti hna le kan nei laimi kan i thlen ning hi cu voi ah Cu bantuk lengmang cu a si ve. Kan thlarau nih cun a rak duh ko nain kan pumsa kan taksa sinak nih a rak ti khawh lo tu kha rak si le kha kha kan van ti khawh tikah cun kha kha bantuk sualnak tete kha kan tuah viar ṭhiamṭhiam ko. Kan pumsa nih a rak chei lo tu kha rak si rua. A van chei tikah cun kan tuah. Lamah khan thlennak material chawva tangka nih kan nun a van thlen tikah hin atu i lungthin put ai thlen ning cang te hna mi upat khawh ti lonak te hna mi he kan tluk viar ani zong zei thei kei zong zei thei kan khat kum khat ah dollar thong sawm li ve thong sawm li ve thong sawm nga ve kei zong thong sawm nga ve zeihmanh kan dannak um lo tiin tangka hna khan kan sum kan van ta i inn le lo hna in kan sum kan van tah tikah khan kan bia kha kan bia kha ai dang kan bia kha a ngan kan lungput pi kha a hung ngan le cucu thilri nih a thlenmi minung kan si. Australia ram Alaska ram ah hin Aungmali atu i cak khat te na tampi khi an tuah le million dollar in a nuai nuai tangka a kauhmi tampi an um. Mah lakah cun mi tampi cu tangka tampi an neih tikah khan a tam deuh Aungmali tangka tampi a kauhmi hi an rawk pek tangka umnak zong hna ti lo. An thih hlan ah tangka dih tlawmpal ah an tangka dih si an tangka kha an hei dawi colh ve an thi colh ve. Khakha Aungban paoh ruangah thi si loin tangka ruangah si tangka nih a thlen hna ruangah si. An tangka tangka tampi kha van kut chungah hong tikah khan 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 an nunning ti kha van thlen tikah lifestyle ti kha van thlen cang tikah khan pum rawknak tiang nun rawknak tiang kha a phan. Keimah lakah cun Australia kan chimmi American ah hin nuva hna factory ah rian a ṭuanmi hna kha nih khan million in an tangka kha an kauh ve. Mah tikah an factory neitu pa nih ziah nan nih tangka lawng nan nei ko cang ṭung rianṭuan hauh ti ṭung lo nan tangka khan business tiar u law nan um ko lai an ti hna. Sihmanhsehlaw an lehmi hna cu kannih cu kan nunnak he tangka nih a kan lo. Cucaah cun kan motor zong he kan thleng lai lo. Cucun kan rian zong he kan thleng lai lo an ti. An motor tu kha a rem in an rem. Kha deuh lawng an rem. Cucu tangka nih a thlen ve lomi hna nun cu si. Cu tangka nih a thlen lomi hna kha dirhmun fek tein a neimi an si i cucu pawl cu tangka nih a thleng lomi hna an si. Le kannih a kan thlengtu ding ahcun zeidah kan duh ti ahcun hika kan Bible cacang nih kan Bible cak chungah Paul nih a kan chimmi cu nannih cu nan lungthin a dih umnak bak khan Pathian nih khan in thleng hna seh. Pathian i thlenmi si lawng hi kan kan caah ṭhami si. Kum thar zong hi a kan thlengtu si hlah seh, a kan thlengtu cu Pathian a si hau. Thilri kan i thlenter sual ahcun thilri cu chawva cu a ngaingai te ahcun Pathian nih thlaw kan chuahmi si. Pathian nih thlaw kan chuah kan ti zong ah hin kan ṭuan ve lo ahcun a kan thlaw kan chuah lo. Kan ṭuan chom le kan kan kawl chom in Pathian nih thlaw kan chuahmi thilri lila kha kanmah thlengtu ah kan hman kanmah thlengtu kanmah uktu ah kan hman ahcun cucu kan rawknak bak kha a si. Cu ruangah cun nannih cu zeitindah ti hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hna u sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Pathian nih in thleng hna seh. Kan thluachuahmi hna thilri khan in thleng hna seh ti si loin Pathian nih in thleng hna seh ti kha a ti. Le minung kan lungthin he kan kokek kan lungthin hi a ho cio zong hi a ho hak ciomi kan si. Minung kan lungthin hi a ho hak te. Cucun Bible ca nih cun thir lung bantuk a tahchunh. Thir lung, lung a timi ah khan lungmawi le lungmot bantuk sawsawh si lo, thir lung bak khi a tahchunhmi si. Cucu Ezekiel dal 36 cang 26 ah khan a um. Israel miphun hna kha an lungthin kha a hauhak tuk cang. Dawtnak zong an nei ti lo. Ke rum le power lawngte kha an rak duh tikah cun cu nih cun mi lungthin kha a rak phahter i cucu cu mi lungthin cu Ezekiel nih thir lung he khan a tahchunh. Le thir lung cu a hah tuk tikah cun cu lung cu zeithmanh in sersiam khawh a si lo, a pungsan zong thlen khawh a si lo. Lung in a sermi zuktu tete zong cu an ve ko nain khi lung khi cop bak in he chei pat in a den hnu ah a khot hnu ah a si. Siam khawh a si lo. Cucu lungthir ti he khan a tahchunh. Cu tluk in a hak cangmi lung nih cun mi nunnak pi kha tampi a rak hrawk cang i an lungthin kha a hawk tuk cang caah khan an zaw lunghah zawtnak in an zaw. Lungzawtnak he lungder zawtnak zong cu um ve ko nain hi hna hi cu Baibal ca chungah a chimmi hna pawl hi cu lunghah zawtnak a neimi an si. Le cu bantuk kan nih cio hna zong hi lunghah zawtnak Tangka nih a kan thlenmi kan si ahcun hakkauhnak nih a vun kan zulhtawi colh lai i cu nih cun cu hakkauhnak, nuamh duhnak, cun dawtnak a um lonak, power kan hman khawhnak, power lawngte kan duhnak hmun ah cun lungthin kha zeitik hmanh ah a nem lai lo, a hak hrimhrim lai. Cu lung a hakmi cu a si hmanh khan merh khawh le sersiam khawh a si lo. Cu ruangah cun Jeremiah ṭhiamṭhiam nih zeiti tiah cun cu bantuk lungthin a hakmi cu lungthin neitu kha umsertu ah khan lung kha amah khan a chiah i cu lungthin a remtu ding cu Pathian kha si i cucu umsertu in a tahchunh. Um nih cun umser nih um nih cun hitihin na ka ser awk a si tiah a ti kho lo. Umsertu nih khan a duh ning tein a ser ti. Sihmanhsehlaw hi mi hna cu umsertu zong nih khan a ser kho ti hna lo. An lung kha a hak tuk cang, a khauh tuk cang. Van remh ding ahcun, van ceihter deuh ding, hiti ti van koihter deuh ding ahcun a lung kha a kiak ding, a choi ding, a pet ding lawng te a um cang. Cu lung cu nemter lo ahcun duhning khan tuah khawh a si lo, thlen khawh a si lo, a pungsan sersiam khawh a si lo. Cucaah cu lungthin lung bantuk in a hakmi lungthin a nemtertu ding ahcun Pathian nih khan nan lungthin kha a dihlak bak khin in thleng hna seh ti a cheubang zong si lo, a dihlak in a cheubang te kan ngan si a ci a ci dang la le caka a sem than lai a ningpi zan lai ah pu Van Le Hlup nih Kawlram i an an tipep te pawl kha tampi va thlak le lam te hna pawl kha va thlak le hihi rep rep a har a rau ngai ngai ding si te un ti si rep chol a hau ti tampi rep hau ti a ma kha cu rep ding si lai lo, ma kha cu thlen lo ahcun ma kha rep ah khan cu ai rawk chin lengmang lai tiah ka hei ka hei phot ve. A ṭha lo an ti vek pipi hna kha ṭha lo ning ma kha van rep ah khan cun a ṭha lo mi rem kha khan ai lo ko lai. Cun hi lungthin a hak tuk cangmi hi a rep in rep men ding si loin a ningpi in i thleng hna seh. Cu kan thlengtu ding ahcun Ezekiel chungah kan van relmi kha nan lungthin lung bantuk in a hakmi nan lungthin kha ka lak lai, ka chuah lai. A chuah operation ka tuah lai i tisa bantuk in a nemmi lungthin kan pek hna lai. Cu tisa bantuk a nemmi lungthin cu khoika dah khoika dah a kan pek tiah cun Jesuh Khrih nih sin khan a kan pek cu. Vawlei cungah hin a hmasa bik lung lungthar khumhnak heart transplant an tuahmi hi 1930 67 kum ah si i Africa ram thlanglei Africa ram Cape Town timi khua i sibawi Dr. Christian Barnard nih a tuah hmasa bikmi si. Cucu kum 14 lawng a simi ngaknu te, nungak thleng deuh rih ngakchia nu te Dawn an timi kha a lung kha a rawk cekcek cang i mah kha rian a ṭuan ti lo caah an chuah i minung a dang lung kha an lak i a thimi a thi ka te thi phawsa a daih hlan ah an lak i cucu an bunh i cucu a voikhatnak Han plan an tuahmi si. Le 1913 ah khan kha han plan pawl nih an din dingmi si kha an ser i cucu a min kha mirang min sila ka wala chingchia tuk lo la mu. Cyclosporin cyclosporin timi si. Cu cyclosporin timi si cu Laiholh cun dot dot khap si tiin kan leh hna. A sullam cu lung kha midang lung a si tikah kan takpum chung a vun chiah tikah khan kan tak i a rongmi kan body system vialte kan thi le kan sa nih khan kha lungthar kha a cohlang lo. Khual a si caah khan an rak duh ti lo. Kha an rak khirh lengmang rianṭuanmi hiti a van rian a ṭuanmi pakhat nih khan an rak khirh lengmang, an rak donh lengmang, reject an tuah. Kha reject tuah kho lo ding khan si atu i lei ah atu atu i chimmi si cu ka van fil hoi ka van rel ko nain mah si cu an van dinh hna. An van dinh leng pumha tein an din hnu ahcun kha lungthar an khummi le an thisa kha hmunkhat ah rian an ṭuanṭi kho i saupi an nung. Kum 30 40 tiang kha an nung. American ram ah hin kum 2000 tiang ah khan minung 2000 reng lo hi an tuah khawh an thlenmi hna a nungmi an si. Zatuak 80 hi an hlawh a tling. Cucu si an van din hnu ah khan tampi an thisa le lungthar kha hmunkhat ah rian an ṭuanṭi ti si. Mah bantukin minung kan lungthin a hohak ngaingaimi, dawtnak zong a um ti lomi, zawnruahnak zong a um ti lomi a hohak ngaimi lungthin kha thlennak ding ahcun Jesuh Khrih nih khan a nunnak a kan pek. Eh, mah bantuk body organ transplant ah hin lung lawng si lo thin te hna zong hlut khawh si, thlen khawh si, kal zong thlen khawh si, mit zong thlen khawh si, a dangdang zong kha a thlen hna le asinain lungthlen lungthlen piak cu a dangmi cu lung cu pakhat lawng kan neih cio caah khan Aa nih a lung a ka hlut ding si ahcun amah bak kha a thi hau. A hlat in hlat khawh a si lo. Thih bak cu pek kan pek thai si. Cucaah kan nunnak ding caah hin kan lung a hak ngaingaimi kan lungthin a neh tisa bantuk a nehmi lungthar in va thlennak ding caah Jesuh Khrih nih a nunnak a kan hlut. A lung a kan hlut. A nunnak a pek. Cu ah kan nih cu kan chungah khan lungthin thar kan van khumh cang caah khan a thar in nun thar a neimi cu mah cun a van thawknak a si. Zumtu kan van si bakin cu operation tuahmi cu kan van si i Khrih kha ka khamtu ah kan van cohlan bak khan operation tuahmi kan si i lungthar titsa bantuk a neimi Pathian nawl a ngai nawl ngaihnak in a khatmi dinnak in a khatmi lungthin remh khawhmi lungthin thlen kan si. Kha lung an thlenmi hna cu atu i kan pum chung i a ummi he an ral lonak ding caah khan atu i cyclosporin timi si an din bantuk khan Khrih ah operation tuah cangmi kan si ahcun hi van thil van pum le vawlei pum vawlei in thisa he le van thisa kha ai kalhmi ai dohmi si ve caah kha van thisa kha kan vawlei thisa nih a rak doh ve lonak ding caah khan Pathian bia kha kan rel lengmang a hau. Cucu cyclosporin bantuk si cu si. Pathian bia kha kan rel lengmang ve, Pathian hla kha kan sak lengmang khan khan kan cawm ve lawng ah khan saupi hmun kan ah rian ṭuan lai, kan nung lai. A cuti si loin Pathian bia zong kan rel ve sisai ti lo ahcun Pathian bia kan rel ti lo si ahcun a cah a si ahcun kan pum nih khan van pum thil kha Khrih nih a kan pekmi lungthin kha a cohlang kho ti lai lo i kan caah thihnak chin tu kha si lai. Kuak lung an khenmi hna, lung an khumh piakmi hna pawl kha zeidah an tuahter ve hna tiah cun Kuak zumi na si ahcun kuak nai khap lai ti na kuak na zu bak lai lo ti si. Kha heart of transplant tuah cangmi cu kuak a ngah ti lo. Hrial bak ding. Zu zureu phun paohpaoh ti na ngah lo. Cucun na lungthar an i khummi kha ṭha tein ai rawk ngai la na rawk lo zeidah a duh lomi ka tuah sual ma ka ding sual ma ka ei piak sual ma ti kha ralring tein na zohkhenh na kilkawi lai ti si. Cu bantuk kan nunnak ah hin Khrih nih a kan pekmi, Khrih nih a kan khumh piakmi kan lungthin kha lungthin thar kha khumh kan si hnu ahcun cu lung nih a duh lomi thil kha hrial ve a hau cang. Tuah ti lo hau. Kuak a duh lo ti kha ai hngal ko cu. Zu a duh lo ti kha ai hngal ko cu. Pumthur harnak a simi paohpaoh kha cu lungthin thar kan khum a kan khum piak mi nih cun a duh lo ti kha ai hngal. Vawlei i minung lungthin minung lung bunhmi hmanh nih a duh lo caah cucu Jesuh Khrih lung nih cun cucu a duh a duh lo chinchin kha si. Cucaah amah he ai ralmi thil pawl kha tongh loin cu kan nunnak thar ah khumh cangmi lungthin thar kha zeitindah hihi kan tak chungah hin ka pum chungah hin saupi nan lai hin hin keimah zong a ka nunpi lai timi nunnak ah a ka luhpi lai timi kha kan ruah i ralring tein kan um peng kha herhmi a si. Cuti kan um a si ahcun cu lungthin thar pi kha kan khum a si ahcun Pathian bia kha kan rel lengmang i kan kan nunpi lengmang a si ahcun kan nunnak kan kha pum lungthin thar an khummi le kan pumsa kha hmun khat ah an rianṭuan ning kha a ṭha chin lengmang ṭha chin lengmang sau deuh sau deuh kan nung kho lai ti. Cu bantukin Khrih pum kha nih a duhmi thil kha kan nih kan rak ei din ve a si ahcun Pathian bia in kan i cawm peng ve si ahcun kan nunnak ai sersiam chin lengmang lai i zeidah si Paul nih kan chimmi cu Kolose dal thum cang hna atu i pumhruaitu nih a kan relpiakmi aa ham deuh te kha si. Mithar cu nan i hruk cang. Mithar he a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi a si. Kha Pathian bia kan rel lengmang nak thawngin amah he muisam e lo chin lengmang in tharchuah lengmang mi kha kan si lai. Khrih nih a rak hak taktak mi lungthin hakpi kha then dau in tisa bantuk na nemmi lungthin a kan pek tikah hin a thisen in a nemtermi si. Cucu umsertu kha tlak he umsertu nih kha Jeremiah nih umsertu le minung kha tlak la tlak le umsertu minung a kan tahchun a kan tahchun i umsertu na si kei tlak ka si na duh bang in ka ser ko ti. Umsertu nih um kha a duh bantuk in a ser khawhnak ding ahcun tlak kha nem tein nawn a hau. A nem lo in a ser khawh si lo. Cu a nemter tu ding ah cun kan cu kan lungthin cu Khrih nih a kan pekmi lungthin lila cu Khrih thisen ah khan nemter a si cu. Khrih thisen ah khan saupi kan i chiah hnu lawng ah nem lai cu. Cu lawng ah cun Khrih nih khan cu ti Khrih thisen nih a chiah i a nem lawnglawng ah khan Khrih muisam a lomi Pathian muisam in ser kan sinak kha Pathian muisam ah khan a kan ser chin lengmang lai. Ah hi ti hin cun ai daw deuh lo, ka hi ai rem deuh lo ti la. Ai van kan rem lai, van kan rem lai. Hika hi ah hika pi hi a chah deuh ti lo an rem lai. Mai kuma ah hika te hi a chah deuh le a rem dih lo ka lai ka lai he bau tuk ti la hmai kuma ka he kan rem lai, hmai kuma ka he kan rem lai. Kan kan Pathian muisam kan lawh chin lengmang lai. Kan nunnak hi cakhat lo tiah kan lo kho lai lo. Duhsah duhsah tein a kal lengmang, ai thleng lengmang dingmi kan si. Tharchuah lengmang mi a neimi kan si. Cuti si loin cuti thlen khawhmi kan si loin lung bantukin kan hah ṭhiamṭhiam ko si ahcun cawnpiak khawh lomi kan si ko cu. Thlen khawhmi timi cu sersiam khawhmi timi cu cawnpiak khawhmi, chimhhrin khawhmi lungthin kha a si. Nu le pa nih chimhhrin khawhmi, cawnpiaktu pawl nih chimhhrin khawhmi, thlen khawhmi, hika te khan a si a rem deuh lo kha tiah chimh i a ṭhin khomi, ai nunpi khomi nun kha tisa bantuk in a nemmi lungthin umsertu nih a duh ning tein amah he mui Sam e lo chin lengmang nih a ser khawh dingmi nun cu nemnak kan lung a nem hau. Khrihfabu chung kan lung a rak thawn cio a rak khah cio i phaisa nih kan neihmi thilri nih a kan thlenmi lawng i lifestyle in kan nun si i kan lungthin a hah cio a si ahcun Khrihfabu zong ah hin dawh tein kan kal kho lai lo. Khatlei ka vun a si ca la van tiah khan lung bantuk in a hah hak i a den in den chom hau mi teuh lak in den chom hau mi kan si ahcun a a teuh lai i ka lei khi an teuh hluk sual lai kan beu hluk sual lai ti kan phang lai khatlei ah kuai sual lai ti kan phang lai ka ti i i tawk ngam lo kan um ahcun kan rep kho lai lo kan rep kho lai lo rep khawhmi thlensiam khawhmi A muisam dawhter dawhter chin dawh chin lengmang in ser khawhmi kan sinak ding ahcun Khrih thisen ah khan tam kan i thiah a hau. Pathian bia in kan i thiah a hau. Pathian bia chungah cun dawtnak a um a um ko. A thi chungah kan ṭhawnnak a um ti kha kan sak tawnmi si. Dawtnak a um ahcun kan lungthin kha a nem ko lai. Dawtnak nih lungthin a nemter, huatnak nih a hahter. Porhlawtnak nih lungthin a hahter a ṭhawnter, dawtnak nih a nemter. Kan Pathian nih a kan pek ciami kan kawlhawl chommi in kan hmuhmi thlankhua kan kan kawlmi chawlva hna hi kan nunnak a kan thlengtu ah ser sual hna usih ti khan kan sawm hna. Khati kan nunnak a kan thlengtu i kan sersiam sual ahcun tam deuh deuh kan hmuh le kan lungthin kha tam deuh ai thleng lai khin sang deuh ai rawk deuh ai rawk rawknak kan phan lai. Pathian nih a kan thluachuahmi cu kan hawi tu a ser si law kan nunnak a kan thlengtu cu a dihlak tein a um ek in nan lungthin a dih um ek in a ti caah khan a cheu bang te lawng kha ngan lo in a kan thlengtu ding cu lungthar cu Khrih nih a kan pek kan ca i thihnak nun hi si. Cucu lungthin thar kan neih si ahcun kum thar chung kan kalnak zong ah hin kan nunnak ding zong ah hin cu lungthin thar a keng i cu lungthin thar cu a nemmi, then khawhmi, dawntak le zawnruahnak a neimi, cawnpiak khawhmi, rep khawhmi kan kan si lai i Hi lungthin ai rem khawh ahcun kan kan chungkhar kha ai rem lai kan Khrihfabu zong hi Pathian muisam a keng chin lengmang mi Khrihfabu kan si ko lai. Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.